Lopma lobwi nai bono no naina akaya. Mokol philikna nangma bai nasik tongmaya. Hinkhe rangchakni mare tei kichingsong, ang haino hai kwtal lifestyle video tubui phaikha norokni bagwi. Hinkhe tinini lifestyle wngkha chini takhuk Akash Debbarmani lifestyle video. Bo khoroksa actor tei dancer hinwi bo bono sinijago. Ao, hinkhe chwng aswk din bini music album tei bini superstar dance rok nai phailaikha. Ao, bo belaino mwsa kwrwng, tei bini music album rok belai kheno naithogo. Hinkhe norok bono teibo support khlai di, bo thinangni jorao teibo music album rok naithok naithok khlai mannani bagwi. Bo teibo kuchugo kathu, hinkhe norok bono support khlai di, norokni hamjakmung rwdi bono. Hinkhe chwng tini saimanlaiano chwng bini biography eba bini lifestyle video rok. Hinkhe bo bwswk jora porikha, tei bini village boro, tei bini family member bwswk tong, tei bini girlfriend toda tong, kwda kwrwi chwng totally o video ni bisingtwi saimanlaiano. Hinkhe norok tongmano Akash ni friend wngwi tongkha, please o video no like khlai rwdi kaisa tei dol rok bai share khlai di video no. Hinkhe phaidi chwng video no chenglaiano. Hinkhe chwng poilano bini real name saimanlainai phaidi. Hinkhe bini real name hinkhe Akash Debbarma, tei bini nickname hinkhe America, tei bini date of birth eba bini achaimani sal hinkhe 20 March 1996 o bo achaio, tei bini present age wngmani hinkhe 24 plus wngkha, tei bini village eba bini kami hinkhe Teliamura, tei bini district Khowai, tei bo tabuk Agartala o tongwi tongo. Hinkhe phaidi chwng bini family member rok bwswk tong saimanlaiano. Hinkhe bini family member o total char jona tongo, bini ma tei bini bai koto tei bini dada koto khoroksa tongo. Hinkhe total char jona tongo borokni nogo. Hinkhe phaidi chwng bini religion rok saimanlaiano. Hinkhe bini religion hinkhe Hindu, tei bini nationality hinkhe India, hinkhe tei bini height eba bini chukmani hinkhe 5 feet 6 inch, tei bini weight eba bini hilikmani hinkhe 60 kg, tei bini profession hinkhe actor. Phaidi hinkhe chwng bini qualification rok saimanlaiano. Hinkhe bini qualification hinkhe bo graduation complete khlaiwi tabuk bo B.Ed khlai tongo. Hinkhe tei bini hobbies tamo tamo chwng saimanlaiano phaidi. Hinkhe bini hobbies hinkhe dancing, sleeping tei online shopping rok khlainani bo hamjakkugo. Hinkhe bini finally bini girlfriend toda tong kwda kwrwi chwng saimanlaiano phaidi hinkhe. Hinkhe bini girlfriend kwrwi. Hinkhe kha khlaiya norok o video no naithokjakna hinwi. Hinkhe norok tongmano Akash ni friend wngwi tongkha, please o video no like riwi ridi kaisa tei dol rok bai video no share khlai di. Hinkhe tinini bagwi.